Rhuqa kwisakhelo. Unento ethi ndidibene naye nje uze ndihola. Rhuqe. Thandaza phela umthandazo. Uzile ukudla uzibone sotyile. Akho courage ebomini bakho kunzima. Fonela abazali ungafuni bona kuqala. Life yakho isubcave. Yandiva izulu ligangile larhuqa. Uyazi lusapho apho bakulindele khona. Aba bantu they are waiting to celebrate for downfall. Bazothulile. Jonga, bheka lena kuba kwibrayo ongazaziyo ngeza ntoni. Emsebenzini babone ngolwesihlanu beva kamnandi uba bangxamele uyosela kanti uyoselebreyitha your downfall. Abantu bazakubuza uba userayithi, userayithi nawe ngenxa yoba kaloku yonke into uyayithetha udiseva kabuhlungu. Heyi, ukusubcave suziphethe izinto zakwasubcave kukwizi iyabona xa ubomi bakho ukwisubcave noba akukho kuhle vele uthi all is well. Andidiva le kunomama from the Bible ushiya endlini egulelwa ngabantwana udibana nale ndoda iyabuza le ndoda mama kusekuhle na uthi konke kuhamba kahle because ilanguage yakwasubcave le nto oyiyokuyo uthetha yona uthetha le nto funa uthini akulindile phambili bafika abakhelwane uthi kuhamba kahle bafika abazona kuhamba kahle sokuchaza izinto zakho kwi-subcaf because kukhona abagxotwe ngamadimoni ukuze mabeze bazokhonfema mandithethe nawe namhlanje bakwi-subcaf xa noba bephakathile uthi kuhamba kahle ahambe ayoqhoba amadimoni wakhe ethi.